Good to be here. Feels good to be here. Action. Yazi ifoni kaZiziphi igcwele lamanyala kanjani? Igcwele lamanyala. Yes. Yer. Ngubani utata womntwana? Fuck. Man, yintoni ndiva apha? Zizipho mithi. Ah ah. Ayikwazi kwenzeka loo nto. Kungenzeka uba ndibulale umntana wam. Kungenzeka ndibulale umntana wam wokuqala. Ah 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 ah. Ke ngixelele nje na. Ke ngixelele lo mntana. Ya. Ngcolile man lo mntana. Yes. Aba oko lekaka. Oko. Ndim kanti wenziwa isibhanxa kanti apha. Ndim isiphukuphuku kuyo yonke le relationship. Abandazi ke tana aba. Ayabandazi aba. Yazi ntoni? Ngikhwesta kayi-one. In fact, abandazi xa bebonke. Babonisa amasimba. Yantoni? Eqheleka kanjani? Yho! Qheleka amasimba. Mama girl. Hi. Ushaphi? Hayi kwenzeka ntoni ngawe kwezi ntsuku ingathi awukho right nje. Uthetha ngani ngoba right? Ha-a uyayazi uba and ndiyakwazi xa ungekho right naxa uright. Uyayazi ukuba ndithengana with anything. Okay. Ngicela ukupromise ukuthi angeke uxelele mama. Ndiyakuthembisa. And then, kwenzeka ntoni kaloku? Andiyazi nami le nto ndizawugqiba icinga. Hayi sho, aphambana mna ndiyeke. Ndifuna ukwazi mani, lo Aphiwe uhlala phi mani? Ndiyava uba ukhona Aphiwe apha, ndinqanda ngandikwazi. I'm not sure why uzabuza loo nto. I think use-G6. E-G6 ne? Yeah, why uzabuza? Ah, kunditheni, ndifuna ukwazi nje qha. Njalo lo. Aphiwe, jonga ukhwezi usuka apha ngoku and bebuze unamba yakho. Ewe, uqumbile nje uba kwenzeka ntoni. Kanti kwenzeka ntoni guys? Bekunyanzelekile ndimxelele cause kaloku uyamazi uba akaphila ngentloko la mfana. Ungandisoyiki. Okay, ube right, ube right ba. Sharp. No. Mfethu, singazulimate mfethu, singakhuluma sivisisane. Uthetha ntoni nam wena? Mfethu, Yintoni ebhalileyo ethetha nam? Jonga sana, ndakwenzela phantsi ngoku. Theka. Mfethu, uyayazi intlungu eyenzele entliziyweni yam. Uyayazi ndimthanda kangakanani uZizipho. Ngomthanda, ngomthanda, wena usebenzisa Theka! Ubuza amasimba wena. Yeah. Uyazi, Ubuza amasimba, ndim othethayo ngoku. Ndim obuza imibuzo. Yeah. usebenzisa i-past tense, ngomthanda. Jonga, niwenzile la masimba wenu xa ninonke noZizipho. Ngoku yitshansi yam. Ndim obuza imibuzo, ndim oshayelayo, ndim futhi omakathethe. Uyandiva? Yoku, Qale nini ujola nayo uZizipho? Few weeks ago. Sixoka mani, phambili. Uyaxoka. Bani uthethayo za? Ungibulala, ungibulala. Yebo. Uyaqhela wena. Uyaqhela wena. Undandon. Ungibulala ukhwezi. Bathi ndixelele bafuna Ungibulala, ungibulala ntombi yam. Uright bana. I'm right. Sibothuka thumba ubhana apha. Yazi wena imbi into ezifaka kuyo. Andizanga kakubi namhlanje qha ntoni? Ndifuna uvale lo mlonyana wakho. Uyandiva? Jonga, I know you're such a nice person, ne? Qha andifuni wangena endabeni zabantu. Uyandazi? So, andimxelelanga niks. But yintoni andibufuna uyenza pha? Hayi, besithethe ngezinto zesikolo. Umbuze naye. Yazi wena, suse endleleni uba uhambe endleleni yam. Sorry. Suse endleleni yam, uyeva? Sorry, andimxelelanga niks serious. Asingamoshani. Uyeva? Khwezi. Amen. Yebo. Ngicela ungangibulali, nginabazali bayangi. I know usmart kakhulu and nabazali bakho bayakudinga. So yenza le right for wena. Yebo. Ungahamba ungena zonke izinto ezingakufuniyo. Angeke ngixelele ukuthi asoze, Khwezi.